الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا ربنا زدنا علما وفهما والحكمة اللهم نوّر بالكتاب أبصارنا واشرح به صدورنا واستعمل به أبدانا وأتم به لساننا وقوي به جناننا وأسر به فهمنا بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أخرجنا افتح علينا وسهل لنا من فضلك وانشر علينا رحمتك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف والشارحون رحمهم الله تعالى ونفعنا بهم وبعلومهم في الدارين آمين يا رب العالمين ويمكن قضاء يومين بصوم يومين ثم الثالث والسابع عشر من اليوم الأول لأن الحيض إن طرأ في اليوم الأول سلم السابع عشر أو في الثالث سلم الأول وإن كان آخر الحيض الأول وإن كان آخر الحيض الأول سلم الثالث أو الثالث سلم السابع عشر وإن حفظت شيئا من عاداتها دون شيء كأن حفظت الوقت دون القدر أو عكس ذلك فلليقين من حيض وطهر حكمه وهي في المحتمل للحيض والطهر كحائض في الوطء وطاهر في العبادة إله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويمكن قضاء يومين بصوم يومين dan mungkinlah oleh qada satu hari bisaumi yaumen dengan puasa satu hari sumas salis wasabi'i asyara dan mungkinlah qada satu hari dengan kemudian mungkinlah qada satu hari dengan yang ketiga dan yang ke-17 minal yaumil awwali daripada hari yang pertama. Kenapa demikian? Li'annal haidha karena sesungguhnya haid in tara'a fil yaumil awwali jika datang ianya haid pada hari yang pertama sallamas sabi'u asyarah niscaya selamatlah hari yang ke-17 au fis salisi ataupun jika datang ianya haid pada hari yang ketiga salamal awal niscaya selamatlah hari yang pertama wa in kana akhirul haidhi dan jika adalah akhir haid itu hari al-awwal itu hari yang pertama salamas salis niscaya selamatlah hari yang ketiga ataupun jika adalah akhir haid itu hari yang ketiga salamas sabi'u asyara niscaya selamatlah hari yang ke-17. Coba perhatikan sudah dilihat mengenai tentang seorang wanita yang dia itu keluar darah iaitu lebih daripada 15 hari. Maka seandainya sidra uring ineng seorang wanita yang dia itu keluar darahnya lebih daripada 15 hari berbulan-bulan. Artinya dalam setiap bulan dia itu keluar darahnya lebih daripada 15 hari. Sedangkan statusnya dia itu merupakan si mutahayyirah, wanita yang bingung. Apa bingungnya? Bingung dia itu lupa waktu keluar darah haid dan berapa lama keluar darah haidnya. Dan juga status dia itu ghairu mumayyizah, tidak bisa membedakan mana darah kuat, mana darah lemah. Maka posisi wanita yang seperti itu menurut satu pendapat para ulama sama seperti wanita yang baru saja dia itu keluar darah haid ataupun pemula keluar darah haid
yang mana dia itu tidak faham bagaimana yang dikatakan dengan sifat darah yang kuat dan sifat darah yang lemah. Maka statusnya menurut satu pendapat iaitu berhaid 1 hari 1 malam, sedangkan selebihnya 29 hari itu hukumnya suci. Nah, kemudian menurut pendapat yang kuat di dalam mazhab kita Imam Syafi'i, pendapat yang masyhur, wajib terhadap perempuan yang seperti itu mengambil kehati-hatian untuk waspada, iaitu dengan cara terhadap dia itu haram untuk melakukan hubungan suami intim selama masih keluar darah, dan juga haram untuk menyentuh Al-Quran, dan juga haram membaca Al-Quran selain daripada Al-Quran yang dibaca di dalam salat, seperti membaca Fatihah dan lain sebagainya. Kemudian kewajiban bagi wanita tersebut itulah melakukan salat setiap salat fardu selama-lamanya. Jadi semasa matang tibit darah yang hanya itu pun, apakah darah haid ataupun bukan darah haid, itulah darah istihazah, maka semasa itu dia wajib untuk melakukan salat. Yang wajib sabe-sabe untuk pebut sembahyang. Begitu juga salat sunat. Kemudian untuk statusnya dia itu keluar darah, maka setiap satu salat fardu ketika masuk waktu wajib untuk gimana setiap waktu sembahyang. Mengenai tentang puasa Ramadan, tanya kaitan dengan apa bro? Kemudian wanitanya uring inang yang laganya terhadap dia itu adalah wajib melakukan puasa Ramadan selama 1 bulan penuh. Seandainya Ramadan itu 30 hari. Begitu juga setelah bulan Ramadan dia wajib melakukan puasa selama sebulan penuh. Berarti juga 30 hari. Berarti dia berpuasa untuk status wanita yang seperti itu sudah 60 hari. Tapi yang dikira kepada puasa adalah setiap 30 hari itulah 14 hari saja. Sama dengan jumlah 2 bulan dia berpuasa, yang dihitungkan kepada puasa Ramadan itulah hanya 28. Kemudian untuk bulan yang ketiganya, maka patokannya adalah dia itu berpuasa selama 6 hari, iaitu mulai daripada 18 hari di bulan yang ketiga. Berarti 3 hari dia berpuasa mulai daripada 1 sampai 3. Kemudian juga di akhir daripada 18, iaitu mulai daripada 16, 17 dan 18. Maka 6 hari dia berpuasa. Lagi yang kagak pernah sehingga hasilnya adalah 2 hari baginya. Walaupun dia itu berpuasa 6 hari, maka hasil baginya hanya 2 hari saja. Yang lagi kalau tak jelaskan malam baru. Dan kesampaikan di sini, mungkin juga qaza 1 hari dengan puasa 1 hari. Jadi pada sudah tadi 2 hari, yang 2 hari terakhir untuk mencapaikan 2 hari lagi agar genap menjadi 30 hari puasa Ramadan, boleh juga qaza 1 hari dengan puasa 1 hari yang lain. Kemudian untuk selanjutnya dia itu berpuasa, iaitu qaza 1 hari dengan hari yang ketiga dan hari yang ke-17 mulai daripada hari pertama. Jadi bunuh hitungannya adalah 18 huruf. 18 huruf berarti hitungan bunuh menyogoyo dilikat adalah 3 hari yang pertama daripada 18, kemudian 3 hari terakhir daripada 18 yang diperintahkan untuk berpuasa. Sedangkan di sini boleh juga, mungkin juga untuk dilakukan, iaitu qaza puasa 1 hari dengan puasa 1 hari yang lain. Kemudian dia itu berpuasa untuk qaza puasa 1 hari dengan berpuasa hari yang ketiga dan hari ke-17. Daripada 17 ini hitungannya daripada hari pertama yang jumlahnya 18 tadi. Pemahat. Nyomunya kamu pom surah malam baru, nyomu pom surahnya. 1 kali lagi. Jadi hitungannya tetap 18. Berarti yang diperintahkan di belakang adalah kita itu melakukan puasa 3 hari yang pertama daripada 18, kemudian 3 hari terakhir daripada 18. Mungkin juga untuk kita lakukan qaza puasa 1 hari dengan puasa hari yang lain. Berarti untuk bunuh kehansip, puasa setelah bulan Ramadan namanya apakah? Qadha.
Ya kan? Qada. Maka mungkin qada satu hari dengan berpuasa di hari yang lain. Ya. Di hari yang lain mana? Sudah barang tentu hari yang kita itu suci. Masalahnya di sini kita itu tidak tahu kapan suci. Makanya payah cok isai kehati-hatian, payah cok kewaspadaan. Ya, makanya untuk mufhum jika lauke. Alasan. Itu alasan. Pakan nuku mungkin kaza satu hari dengan puasa hari yang lain, kemudian dengan puasa hari yang ketiga dan ke-17 karena sesungguhnya haid. Haji perhatikan. Karena sesungguhnya haid, seandainya datang haid itu pada hari yang pertama. Ini kan surah takdir. Seandainya datang haid itu pada hari yang pertama. Pada hari yang pertama. Niscaya selamatlah hari yang ke-17. Niscaya selamatlah hari ke-17. Munyo itu haid, munyo seandainya haid itu ba'urah yang pertama. Masalahnya wanita ini adalah keluar darah melalui urah. Semuanya 30 hari berbulan-bulan dia itu selalu keluar darah. Di mana dia itu dihukumkan kepada darah haid dan dihukumkan kepada darah istihadzah? Tidak tahu, karena dia itu orang yang heran. Dia lupa dengan tanggal haidnya dan berapa lama haidnya. Maka dalam status masalah puasa, dia itu mesti puasa di bulan Ramadan sebulan penuh. Kemudian sesudah bulan Ramadan, dia mesti puasa sebulan penuh. Sehingga setiap bulan hanya hasil 14 hari. Maka jumlahnya 28 hari. Untuk 2 hari lagi, kita di mana ambilnya sehingga menjadi genap 30. Maka kepegang. Puasa di bulan berikutnya adalah hitungannya 18 hari. Kita berpuasa 3 hari. 1, 2 dan 3. Kemudian kita ambil puasa di akhir 18, itulah 3 hari juga, 16, 17 dan 18. Mungkin juga kita melakukan qada satu hari dengan puasa di hari yang lain. Kemudian kita berpuasa dengan puasa hari yang ketiga dan ke-17. Kenapa bisa demikian? Karena seandainya, ya surah takdir, seandainya haid itu datang pada hari yang pertama. Haid itu ba'urah yang pertama. Ini saya selamatlah hari yang ke-17. Berarti kalau haid datang pada hari yang pertama, kita ambil sebanyak-banyak haid, maka sebanyak-banyak haid adalah 15 hari 15 malam sebanyak-banyak haid. Berarti sama dengan kalau kita jumlahkan berapa? Hino bunuh ketika dalam keadaan haid pun, berarti punya jumlah pada hidang. Pada hidang punya kata jumlah. Kita tambah 16. 16. Berarti hari ke-17 tu suci. Berarti suci di sini itulah suci daripada haid, walaupun dia itu masih keluar darah. Berarti darah yang keluar itu adalah darah istihadzah. Nampak? Umpama mana? Kak. Kemudian seandainya datang haid pada hari yang ketiga. Seandainya datang haid pada hari yang ketiga. Datang haid pada hari yang ketiga. Maka selamatlah hari yang pertama. Berarti punya urah gelhe. Ya. Punya urah gelhe berarti truk darah haid. Maka yang selamat hari pertama. Apakah hari pertama selamat? Karena jepit urah gelai. Berarti urah gelai punya tambah 15 pada hidang. Punya tambah 15 lagi pada hidang. 18. Berarti punya ke 18 urah yang pertama bunuh hana haid lah. Berarti suci. Maka selamat hari yang pertama. 4. Sadua. Mana kalau berbicara qada surah. Oh, betul. Sadua. Ya. Tapi nak takdir lah. Nak takdir lah ke. Wa in kana akhirul haidil awal. Dan jika adalah akhir haid, itu hari yang pertama. Seandainya penghabisan haid itu hari yang pertama. Berarti selamat hari yang ketiga. Ataupun adalah akhir haid itu hari yang ketiga. Selamat hari yang ke-17. Berarti intinya untuk puasa satu hari diqada dengan puasa di hari yang lain. Intinya berarti tetap
untuk cok kehati-hatian. Makanya surah Haji no Nasurah sebagai takdir untuk cok puasa payah cok uro yang ke-10 dan uro yang ke-17. Kenapa kan payah cok uro yang ke-10 dan uro ke-17? Menyetruk head bak uro yang pertama, berarti uro ke-17 aman, bersih. Ataupun seandainya berarti bunuh truk head bak uro yang ke-10, berarti uro yang pertama selamat. Kan? Berarti lebih mudah delicate berarti. Lebih mudah cok berarti yang leuro daripada 18 berarti leuro yang pertama, kemudian leuro yang terakhir. Inilah hak urinang yang mutahayyirah. Karena kan tanya kan dalam bulan Ramadan tipe belah kira-kira bunuh. Nabi dah masuk kan. Hana pokoknya berempat 2 euro. Cuman ini yang kata surau. Yang kata surau sehingga cara pelaku ni ke lagi itu 2 euro. Ya. Kan? Nyan berarti surah seorang wanita yang dia itu sama sekali tidak tahu ukuran darah haidnya berapa hari, lama haidnya juga kapan keluar darah haidnya dia tidak tahu, dan berapa lama juga tidak tahu. Nanti watan poin qada'unya jelaskan tentang metode kedua. Karena mungkin qada satu hari dengan puasa hari yang lain. Jadi karena punya likat kan lengkap. Likat kan lengkap punya cara likat. Taikun fabaqiyah. Wa in hafidha syai'an, dan jika menghafal ianya si wanita akan sesuatu min adatiha daripada kebiasaannya si wanita. Duna syai'an, kutiadaan sesuatu yang lain. Mana contohnya? Ka'an hafizah, seperti bahawa menghafal ianya si wanita al-waqta akan waktu. Waktu keluar darah haid. Dunal qadri, kutiadaan menghafal lama haid. Au aksa, ataupun sebalik demikian. Au akasa zalik, ataupun sebalik demikian. Falil yakin, maka sabit bagi yang yakin min haidin, daripada haid, wa turin, dan suci, hukmuhu, itu hukumnya yang yakin. Waya, dan bermula dianya si wanita fil muhtamal, dan bermula dia wanita pada yang dibimbangkan bagi haid dan suci, itu kahaidin, itu sama seperti wanita berhaid fil wat'i, pada berhubungan intim, wa tahiran, dan pada disamakan seperti wanita yang suci fil ibadati, pada ibadah. Adapun mengenai tentang seorang wanita yang dia itu selalu keluar darah yang sudah lebih daripada 15 hari 15 malam, akan tetapi dia tahu bagaimana kebiasaan keluar darah haidnya, seperti dia itu menghafal ataupun mengingat waktu keluar darah haid. Jadi waktu keluar darah haid dia bisa menghafalnya, tahu kapan. Tetapi dia tidak mengingat berapa lama keluar darah haid. Begitu juga sebaliknya, ataupun dia tahu ataupun mengingat berapa lama keluar darah haid, tetapi dia itu tidak mengingat kapan keluar darah haid. Maka hukumnya bagaimana? Maka hukumnya terhadap wanita yang legaian, maka hukumnya adalah cok yang yakin daripada haid dan suci. Cok yang yakin daripada haid dan suci, itu hukumnya. Yang yakin daripada haid dan suci, itu hukumnya. Oh, benar masa, berarti masanya benar yang tinggal je, berarti bak masa cok. Oh, bak water yang yakin, maka bak water cok. Sedangkan mengenai tentang yang dibimbangkan oleh dia bagi haid dan sucinya, maka dihukumkan sama seperti wanita yang berhaid pada surah Watak. Ilikat pada yang dibimbangkan kepada suci dan tidak, diragukan kepada suci dan tidak, maka disamakan hukumnya, dia itu sama seperti wanita yang berhaid walaupun dia suci. Kenapa? Karena dia itu tidak tahu kepastian yang bahwasanya dia suci ataupun tidak. Maka status wanita pada hari yang dibimbangkan ini, dia itu sama seperti wanita berhaid. Maka hukumnya haram untuk melakukan bersetubuh, haram untuk menyentuh Al-Quran, haram untuk membaca Al-Quran di luar
di luar salat. Nampak? Umpama mana? Kak. Kemudian dihukumkan wanita yang seperti itu pada hari yang boleh jadi dia berhaid dan suci adalah dihukumkan sebagai wanita yang suci pada ibadah. Dalam artian mengenai tentang kasus salat, wajib melakukan salat setiap waktu pada hari yang dibimbangkan. Sedangkan pada hari yang yakin bunuh, dia itu yakin hari itu adalah haid, hari itu adalah suci, maka langsung beramal dengan yang yakin. Al-yaqinu la yuzalu bisyak. Keyakinan tidak dihilangkan oleh keraguan, maka ambil yang yakin. Sedangkan pada hari yang dibimbangkan tadi, karena masalahnya tadi dia itu bisa menghafal, tingkat je pajan berarti ura yang tibit darahi ataupun tingkat padum trap tibit darahi. Maka bak yang tingkatnya adalah yakin. Maka yakin, ambillah yang yakin. Sedangkan untuk hari yang ihtimal boleh jadi dia itu haid dan suci, maka di sini dia itu dihukumkan pada surah watak bersetubuh dan pada surah menyentuh Al-Quran dan pada surah membaca Al-Quran sama seperti wanita berhaid. Berarti haram untuk melakukannya. Adapun pada surah ibadah seperti salat, maka maka bukan boleh, memang wajib dilakukan. Al-Quran ada ibadah. Gimana? Al-Quran dan lain-lainnya ada tamara ibadah. Menyatakan ni maksud ibadah ini ibadah yang wajib. Boleh? Fal yakin. Seperti haid pada surah watak. Haid likat yang harim watak, peracok lagi likat je mati. Hukumkan ke haid, mesti harim watak, sentuh masab dan baca Quran. Karena kan watak ibadah acik dia. Degree cik ibadah acik berhubungan intim juga berhubungan intim juga ibadah. Jadi intinya lagi yang kau jelaskan likat je. Kanyo dia dapat habis juga ngambil sakit oleh dia masalahnya. Dah tahu depan urinang berarti darah istihadah yang mutahairah. Drog sendiri bingung apa lagi kita tengok agam. Kak. Wa ini ihtumila, dan jika diihtimalkan akan terputus. Dan jika ihtimal yang sesuatu akan terputus. Ya, seandainya ihtimal sesuatu itulah haid dan suci tadi akan terputus, maksud terputus darah, tidak keluar darah lagi. Wajibal ghusl, niscaya wajiblah wajiblah mandi. Wajib mana? Likulli fardhin, bagi setiap salat fardu ihtiyatan, kerana mengambil kepastian. Berarti punya seandainya uri inangnya tungku boleh jadi kepada putuh darah, ya kan? Putuh darah, maka wajib mano titik sembahyang fardu kerana untuk cok kepastian. Wa yusamma muhtamal inqita tahran mashkukan fih, dan dinamakan akan boleh jadi terputus darah akan apa dinamakan? Akan suci yang diragukan padanya suci. Sedangkan untuk boleh jadi ada terputus darah, ini dinamakan suci yang diragukan. Kata apa? Walladhi la yahtamiluhu haidan mashkukan, dan dinamakan akan alladhi yang tidak ihtimal, ianya alladhi akannya ingkita, akan apa dinamakan? Akan haid yang diragukan padanya haid. Sedangkan mengenai tentang tidak boleh jadi kepada terputus darah, ini dinamakan kepada haid yang diragukan. Yang nan penting. Ka. Wal hafizatu lil waqti, ni baru pencerahan. Ka. Dan bermula wanita yang menghafal bagi waktu keluar darah haid. Ka'an taqula, seperti bahawa berkata ianya si wanita, kana haidhi adalah haidku yabtadi'u awwala syahri, itu mulai ianya haid akan awal bulan. Fayauman wa lailatuhu minhu haidun biyaqinin, niscaya maka bermula satu hari dan satu malam minhu daripadanya awal bulan itu haid dengan yakin. Wa nisfuhu, dan bermula setengahnya awal bulan yang kedua. Dan bermula setengahnya awal bulan yang kedua tuhran biyaqinin, itu suci dengan yakin.
Wa ma baina zalik, dan bermula barang di antara demikian, yahtamilul haidu wa tuhri, itu muhtamillah suci, itu muhtamillah boleh jadilah haid dan suci dan terputus darah. Seorang wanita yang dia itu bisa mengingat waktu keluar darah haid, seperti dia berkata, keluar darah haidku adalah pada awal bulan. Maka di ketika itu, 1 hari dan 1 malam daripada awal bulan, maka itu haid dengan yakin. Berarti yakin dia keluar darah haid. Tidra urinang diingat ini, putar tingkat di ilong sabe he ba awal bulan. Maka he ba awal bulan nyo yakin bagi di. Maka cok nyan adalah darah haid. Pakan karena dihafal watai keluar darah haid. Kata apa? Ka. Sedangkan setengah yang kedua daripada awal bulan, berarti setengah yang kedua mulai daripada 15, berarti 16, 17 dan seterusnya. Berarti 16 sampai 30. Karena yang dia ingat tadi, dia keluar biasanya dia keluar darah adalah pada tanggal 1. Yang tinggal di pada tanggal 1 dia selalu keluar darah haid. Kemudian kebetulan di bulan itu dia keluar darah tak berhenti-henti sampai 30 hari. Maka di manakah haidnya? Maka kalau dia ingat yang bahwasanya dia keluar darah haid adalah pada awal bulan, maka untuk 1 hari yang pertama tanggal 1, maka dia yakin haid. Maka dia yakin itu sedang berhaid. Sedangkan hari ke-16 sampai 30, maka dia itu yakin kepada suci. Karena kenapa yakin suci? Kalau misalnya mulai tanggal 1, seandainya darah haid semua yang keluar, maka sucinya adalah tanggal 15. Karena sebanyak-banyak haid 15 hari. Berarti tanggal 16 suci sampai tanggal 30. Kenapa? Karena awal mulai keluar darah haidnya adalah hari pertama. Nampak mah? Sedangkan ma baina zalik, barang di antara demikian, itulah antara tanggal 2 hingga tanggal 15, ini adalah boleh jadi di situ keluar darah haid, boleh jadi di situ keluar suci, dan boleh jadi terputus darah. Apa mah? Tidak urinan kui tibet darah macam bulan. Ini tingkat dia putar tingkat. Berarti biasa dia tibet darah haid tanggal isa. Nanti tingkat je. Tingkat je. Berarti nya tanggal isanya yakin ini adalah keadaan haid. Maka haram melakukan sesuatu yang diharamkan dengan sebab haid. Kemudian hari kedua, hari ketiga, hari keempat hingga hari ke-15, maka di sini boleh jadi dia itu haid, boleh jadi dia itu suci, boleh jadi dia tidak keluar darah. Sedangkan hari ke-16 hingga 30 ini diyakinkan dia itu statusnya adalah wanita yang suci. Ini batang sudah hairahnya. Tapi dihafal waktu keluar darah. Kan? Wal hafidatu lil qadri, dan bermula wanita yang menghafal bagi lamanya keluar darah haid. Ka'an taqula, seperti bahawa berkata ianya wanita, haidhi khamsatun fil ashril awal min syahri. Bermula haidku itu 5 hari fi ashril awal, pada 10 hari yang pertama minasyahri daripada bulan. La a'lamu ibtida'aha, yang tidak aku tahu akan permulaannya akan permulaannya 5. Wa a'lamu, dan aku yakin, anni akan bahawa sungguh aku fil yaumil awal, pada hari yang pertama itu suci. Fasadisu, niscaya maka bermula hari yang ke-6 haidon biyakinan, itu haid dengan jalan yakin. Wal awwalu, dan bermula hari yang pertama tuhron biyakinan, itu suci dengan yakin. Sama seperti ka'ishrinal akhirin, sama seperti 20 hari yang akhir. Wasani ila akhiril khamis, dan bermula hari yang kedua hingga akhir 5, muhtamal, itu boleh jadi. Itu yang boleh jadi bagi haid dan suci. Wasabi', dan bermula hari yang ke-7 hingga akhir 10, itu muhtamal li'inqita' pula. Itu boleh jadi bagi terputus darah pula. Diperhatikan. Seandainya wanita itu yang dia hafal hanya lamanya keluar darah haid, tapi dia itu berkata,
saya itu tidak tahu kapan mulai haidnya. Akan tetapi kebiasaanku, haid itu keluar 5 hari pada 10 yang pertama dalam 1 bulan. Maka kita ambillah tanggal 1, kita ambillah dia itu awal bulan dia keluar darah haid yang kebiasaannya adalah 5 hari saja. Sedangkan dia itu tidak tahu kapan mulainya 5. Apakah mulai daripada tanggal 1 ataupun tanggal 2, dia tidak tahu. Dia tidak tahu. Intinya yang dia hafal, yang dia ingat adalah dia keluar darah haidnya 5 hari dalam 10 hari yang pertama daripada bulan. Tetapi tidak tahu kapan mulainya. Jadi itibik haid dalam 10 huruf yang pertama. Apakah hari kedua, apakah hari tengah ni. Pokoknya 10 huruf, 5 huruf sahaja itibik darah haid. Kan? Cuma yang yakin, yang mana dia itu yang yakinnya adalah pada hari yang pertama dia suci. Berarti dia punya keyakinan yang maksudnya hari pertama itu suci. Maka munyo yakin hari pertama bunuh suci, berarti hari yang ke-6 dia itu haid dengan yakin. Kenapa hari yang ke-6 haid dengan yakin? Karena sudah barang pasti kalau suci hari pertama, sedangkan kebiasaan lama haidnya hanya 5 hari, berarti hari yang ke-6 dia suci. Hari yang ke-6? Oh, haid dengan yakin, berarti suci. Berarti hari yang pertama bunuh yakin dengan yakin suci, berarti kalau tambah haid yang kebiasaannya 5 hari sama dengan 5 hari menjadi jumlahnya 6. Berarti hari ke-6 yakin haid. Yakin haid 2 sampai 6. Karena 2 5 6. Berarti sampai 6 dan karena kebiasaan mula 5 yang tinggal. Berarti 2 sampai 6 yang yakin berhaid. Wal awal, sedangkan hari yang pertama yakin suci. Berarti hari yang pertama yakin suci, hari kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam itu haid. Makanya sama seperti 20 yang akhir. Berarti munyo tacok kesimpulan menurut. Hari pertama suci, yakin suci. Hari kedua haid, hari ketiga haid, hari kelima, hari keempat haid, hari kelima haid, hari keenam haid. Hari ke-6 haid. Hari yang pertama yakin suci. Sedangkan hari ke-20 20 sampai 30 itu yakin suci. Sedangkan hari yang kedua, awak hanya yakin ya, apa yakin? Eleh. Benar 3 tu. Bayang aja benar. 30 hari selalu keluar darah. Si wanita ini hanya ingat yang maksudnya dia keluar darah biasanya di awal bulan. Dalam jangka 10 hari yang pertama, dia hanya keluar darah 5 hari saja. Tapi dia itu tidak tahu 5 harinya dimulai daripada tanggal berapa, hari keberapa daripada 10 hari ini. Dia tidak tahu. Tapi yang dia ingat, yang dia yakin adalah hari pertama selalu dia dalam keadaan suci. Maka hukumnya adalah hari yang pertama suci. Hari yang ke-6 diyakinkan haid. Hari yang ke-6 yakinkan haid. Dah. Hari yang pertama diyakinkan suci, juga hari 20 sampai 30 yakinkan suci. Hari pertama yakin suci, berarti dia itu dalam keadaan suci. Hari ke-20 sampai 30 dia yakin suci. Hari yang ke-6 dia yakin haid. Sedangkan hari yang kedua hingga hari kelima, maka di sini adalah boleh jadi dia berhaid, boleh jadi suci. Hari kedua hingga hari kelima boleh jadi dia berhaid, boleh jadi suci. Sedangkan hari ke-7 hingga hari ke-10 yang pertama tadi boleh jadi dia itu terputus darah. Itu yang kesimpulan. Makanya haid catat mengenai tentang uri inang kenang darah istihadah, darah penyakit. Sangat susah. Pula lebih-lebih kita yang agam yang mutatoh dan darah yang akibat. Nya sangat susah. Kabeh nak masalah mutahayyirah walaupun mencawa-cawa bacut pokok haji kalahlah terlapis boleh. Tinggal tak ada lamilam lang kita raya lam insya-Allah untuk lebih bagah mafhum. Tinggal survei lapangan tu. Kak. Wal adhar, dan bermula pendapat adhar, pendapat yang kuat, annad damal hamil, bahawa sesungguh darah wanita yang hamil, wan niqa'a, dan bersih, bainad dima'i, di antara darah-darah,
akan sekurang-kurang haid, aqallal haidi akan sekurang-kurang haid. Benar. Dan bermula pendapat azhar bahawa sungguh darah wanita yang hamil dan bahawa sungguh bersih di antara darah-darah sekurang-kurang haid. Faksara maka kemudian sebanyak-banyak haid. Haidun itu haid. Haidun itu haid. Ya. Jadi menurut pendapat yang kuat di dalam mazhab Imam Syafi'i, darah yang keluar pada wanita yang hamil, wanita sedang hamil, darah yang keluar daripada kemaluannya, maka darah itu adalah darah haid. Darah itu adalah darah haid. Dengan catatan keluar darahnya itu adalah ada masuk kategori maksimal haid. Itulah 1 hari 1 malam ataupun lebih daripada 1 hari 1 malam. Maka menurut pendapat yang kuat, wanita hamil masih ada haid. Menurut pendapat yang kuat dalam mazhab Imam Syafi'i, wanita yang hamil masih keluar darah haid. Darah yang keluar daripada wanita yang hamil itu juga darah haid. Maka haram melakukan salat, haram melakukan puasa dalam keadaan berhaid. Begitu juga bersih di antara darah-darah. Di antara darah-darah akan bunuh sekurang-kurang haid dan sekurang-kurang haid, maka lebih banyak. Jadi pengertian berarti 2 macam. Darah yang keluar daripada wanita hamil dihukumkan haid. Kemudian bersih di antara darah-darah yang bersihnya adalah sekurang-kurang haid, hanya 1 hari 1 malam saja ataupun lebih banyak, maka juga itu dihitungkan kepada darah haid. Berarti bersih hanya tibit darah dulu. Hanya tibit darah yang mana kisarannya adalah sekurang-kurang haid, seurang semalam saja. Yang juga dihitung haid. Ataupun lebih daripada seurang semalam. Ya. Berarti wanita hamil hukum keluar darah haid. Wanita hamil masih keluar darah haid. Ya. Kak. Amma fil ula, adapun pada pendapat pada surah yang pertama, itulah surah wanita hamil dihitungkan kepada darah haid. Darah yang keluar adalah darah haid. Fali annahu bi sifatid damil haidi. Karena sesungguhnya darah wanita yang hamil itu sabit dengan sifat darah haid. Itu sabit dengan sifat darah haid. Jadi menurut pendapat yang kuat, wanita hamil masih keluar darah haid. Ya, kenapa demikian? Karena darah yang keluar daripada wanita hamil, maka ciri-cirinya adalah ciri-ciri darah haid. Ini menurut pendapat yang kuat. Ya, makanya walaupun ada dari segi medis juga mengatakan ketika wanita itu sudah hamil, maka tersumbat ataupun tertutup tempat keluarnya darah haid. Itu berpijak kepada pendapat yang lemah. Makanya wa muqabiluhu, dan bermula lawannya pendapat azhar fiha, padanya wanita hamil, yaqul, itu berkata ianya lawan daripada pendapat azhar. Huwa, dianya darah wanita yang hamil, damul fasad, itu darah yang rusak, itu darah penyakit. Kenapa demikian? Izil hamlu, karena bermula bermula anak yasuddu makhraja damil haidi, itu menutup ianya anak akan tempat keluar darah haid. Jadi menurut pendapat yang lemah dalam mazhab kita Imam Syafi'i, wanita yang sudah hamil dia itu tidak lagi keluar darah haid. Namun darah yang keluar itu darah apa? Itu namanya darah penyakit, darah rusak. Kenapa demikian? Karena ketika air mani ataupun sperma menjadi anak, menjadi alaqah segumpal darah, dan menjadi mudghah segumpal daging, kemudian menjadi seorang anak, menjadi janin, maka dia itu akan menutup tempat keluarnya darah haid. Berarti darah haidnya sudah terhalang. Ini menurut pendapat lemah. Tapi menurut pendapat kuat, darah yang keluar daripada wanita yang hamil itu tetap hukumnya darah haid. Itu tetap hukumnya darah haid. Kan wanita hamil ada haid juga.
Ada haid juga. Kah? Wasawa'un 'alal awwali, dan itu bersamaan di atas pendapat yang pertama. Takhallala bainal inqita', itu diselangi di antara terputus darah, wal wiladah, dan melahirkan 15 yauman, oleh 15 hari, au aqalla, ada kala kurang daripada 15 hari. Jadi untuk surah yang pertama, darah wanita yang hamil yang keluar daripada kemaluannya dihukumkan darah haid menurut pendapat yang kuat. Maka apakah di sini antara terputus darah dengan melahirkan jaraknya adalah diselangi oleh 15 hari ataupun kurang daripada 15 hari, ini tetap dihukumi kepada darah haid. Walaupun diselangi 15 hari ataupun lebih kurang daripada 15 hari, sama surahnya. Berarti darah yang keluar itu tetap darah haid. Waqilah, dan dikatakan orang fi takhallulil aqli, pada diselangi sekurang-kurang lebih kurang daripada 15 hari, laisa bihaidin, tiada ia darah itu dengan haid. Tapi ada sebagian ulama mengatakan itulah pendapat yang lemah. Kalau diselangi oleh 14 hari ataupun 13 hari ke bawah, maka tidak dikatakan darah itu darah haid. Diselangi antara terputus darah dengan melahirkan oleh kurang daripada 15 hari, maka ini tidak dinamakan kepada darah haid. Apa mana? Apa? Darah nifas, tahu ke? Darah nifas adalah darah yang keluar sesudah melahirkan. Itu darah nifas. Iya. Ada di depan. Kebanyakan 60 hari. Ini bukan darah nifas, darah yang keluar sesudah melahirkan. Ini darah yang keluar saat hamil. Jarak antara kehamilan dan terputus darahnya dengan kehamilan adalah 15 hari ataupun kurang daripada 15 hari. Ini dah masih darah haid. Bukan berbicara masalah nifas. Nifas tetap boleh melahirkan. Pada masa semua syahran kamilah ini dan buat bertipu boleh pegang berarti antara puasa Ramadan dan puasa bulan yang lain, apakah boleh berselang waktu yang lama, ataukah pembawaan nafak summa dikarenakan ada diselangi oleh hari tasyrik? Puasa Ramadan. Delikat lah. Ya. Puasa Ramadan. Puasa Ramadan. Kemudian puasa bulan yang lain yang sempurna. Mutawaliyatan bisa lasina yauman. Nyambah hari. Ya. Ini untuk melakukan puasa selanjutnya pada bulan Ramadan. Apakah mesti langsung dilaksanakan ketika habis hari tasyrik? Apakah boleh diselangi beberapa hari? Menyatakan ibarat dengan summa je, kerana summa teraki. Berarti menyagem dengan fa, baru fa syahran. Menyagem dengan fa, berarti mesti langsung beriring. Berarti begitu selesai Ramadan, berarti masuk Syawal. Kerana Syawal nak lehur-hur tasyrik. Berarti bulan Syawal hari raya haram berpuasa, hari raya pertama. Kemudian kedua, 3 dan 4 boleh. Urus syari pernah urus syari. Berhaji. Hari pertama ya hari. Hari pertama. Berarti tinggal kena syari. Puasa 6. Ya puasa 6 haji. Berarti nyok pernah menyertai di bulan Syawal, sirah lagi hari puasa. Urus pertama. Berarti Allah menyediakan hari Syawal, Uranahar untuk menjamu umat Nabi Muhammad. Uranahar raya. Jadi kan haram berpuasa 5 hari dalam 1 tahun. Haram berpuasa 5 hari dalam 1 tahun. Dua hari raya. Itulah hari raya kurban dan hari raya fitrah, urut pertama. Dan 3 hari tasyrik. Hari tasyrik jatuhnya pada
puasa pada hari raya kurban. Berarti kalau hari raya kurban haram puasanya adalah 10 Zulhijjah itu hari nahar, 11, 12, 13, berarti 4 hari. Kalau pada bulan Syawal cuma 1 hari. Berarti hana roh. Berarti dah hana tinggal baru. Makanya berarti dia selangi ya. Bicara sebulan berikut ini qada. Qada. Berarti payah menua maksudnya berarti. Di bulan berikutnya kita mulai dari hari raya kedua. Berarti bulan Syawal kita mulai daripada hari raya kedua berturut-turut hingga 30. Hingga happy. Hai dah ayo. Nyo kan memang payah ayo menyo buat masalah mutahayyirahnya ki payah dah. Jadi urinang sang menyo urinang na lagi yo sang jadi keporo keju. Menyo hukum. Nyo deh. Dan long orang sang menyo urung mupom, menyo urinang yang mupom gaknya hang keco pendapat kuatnya. Betem tayang pada gua hai dengku punah pendapat lain yang mangat yang hana payah menat. Nyo halo deh. Kibratnya. Hai bak payah puasa kalau 2 bulan mudut-dut. So kena bubuknya. Mang punya kita cak pendapat betul kan jelah tu. Berarti hai surah semalam, sucinya 20. Tinggal dah kaza ke puasa surah apa tak mah. Ka bereh, selesai masalah. Maka di sinilah butuh kepada ilmu. Ka. Kau cutik je lah. Wa amma saniyatu adapun bermula surah yang kedua berarti suci bersih di antara darah-darah sekurang-kurang haid maka lebih banyak. Wahya dan bermula dianya yang kedua. Kalau lanjut. Dan bermula dianya yang kedua itu bahawa antara waktan itu bahawa melihat ianya si wanita waktan akan satu waktu daman akan darah. Wa waktan dan melihat ia si wanita akan satu waktu nikaan akan bersih. Wa hakadha dan seterusnya. Berarti dalam celah-celah bunuh, dalam celah-celah keluar darah, ada bersih, ada keluar darah, ada bersih. Yang jumlahnya adalah sekurang-kurang haid. Itulah 1 hari 1 malam adapun lebih. Walam yujawiz zalik dan tidak melampauilah demikian kejadian akan 15 hari 15 malam. Walam tangkusud dima dan tidak kuranglah darah daripada sekurang-kurang haid. Fahia niscaya maka bermula dianya adalah itu haid. Niscaya maka bermula dianya adalah itu haid. Jadi punya seandainya sidra uri inang mati naga kalan darah agaknya. Tak kunju. Na kalan darah le sidra uri inang mati uronyo na darah. Singoh ke hana darah. Oleh singoh lam ke keluar darah. Singoh lam ke hana darah. Tapi kejadian lagi hana lewat daripada 15 urang 15 malam. Dan hana kurang mati bunuh darah daripada sekurang-kurang haid. Itulah surah si malam. Maka hukum darah yang keluar itu semuanya adalah darah haid. Walaupun bersih. Walaupun ada diselangi oleh bersih. Wa nikahu bainahuma haidun dan bermula bersih di antara keduanya itu haid. Fil azhar pada pendapat azhar. Berarti yang bersih yang tidak keluar darah yang di celah-celah tadi juga hukumnya adalah darah haid. Kenapa? Tab'an laha karena mengikuti baginya haid. Ini menurut pendapat azhar. Jadi bersih yang ada di antara celah-celah keluar darah yang bersih itu adalah sekurang-kurang haid. Dan lebih banyak daripada 1 hari 1 malam tetapi tidak lewat daripada 15 hari 15 malam, maka darah itu dihukumkan kepada darah haid. Bersih itu yang tidak keluar darah juga dihukumkan kepada hari haid walaupun tidak keluar darah. Itu menurut pendapat azhar. Wasani yaqul dan bermula pendapat yang kedua, yaqul itu berkata ia pendapat yang kedua, huwa at-tuhurun fi shaumi. Dianya bersih itu suci pada surah puasa dan solat dan mandi dan seumpamanya. Dunal iddah kutiadaan iddah dan talak. Jadi sedangkan pendapat yang lemah lawan daripada pendapat azhar tadi, maka bersih itu dihitungkan kepada suci. Tapi khusus pada surah puasa. Khusus pada surah puasa berarti dihitungkan kepada bersih. Berarti wajib puasa. Dan salat berarti bersih pada surah salat. Pada surah mandi bersih.
dan seumpama demikian. Berarti menyangkut masalah ibadah lah. Berarti yang hukumkan bersih wajib pun buat mandu. Ketiadaan iddah, berarti untuk masalah iddah ini tidak dihitungkan kepada suci. Begitu juga tentang masalah talak, tidak dihukumkan kepada suci. Berarti kalau tidak dihukumkan kepada suci, berarti haid dihukumkan dalam masalah talak. Dan juga dalam masalah iddah. Karena menyangkut dengan iddah cerai adalah 3 kali suci. Berarti dalam hal ini seandainya wanita yang bersifat seperti itu, dalam hal iddah dia dihukumkan orang yang berhaid. Dan juga dalam hal masalah cerai, itulah haram untuk diceraikan dalam masa haid. Berarti dihukumkan kepada haid. Karena urang inang, wanita haram diceraikan dalam masa haid. Dalam keadaan dia berhaid. Kenapa haram? Karena dapat menambah lama waktunya iddah. Wa nikahu baina akhar. Dan bermula bersih sesudah akhir dima, sesudah akhir darah suci, sesudah akhir darah tuhurun, itu suci hal keadaan kata. Sedangkan bersih sesudah akhir keluar darah, itu hukumnya suci tanpa ada perselisihan para ulama. Tu hari ke-16, ke-17 sampai selanjutnya. Berarti bersih yang terjadi sesudah 16 sampai 30 ini suci hukumnya. Berarti dia itu sudah termasuk wanita yang suci. Ini tidak ada perselisihan para ulama. Tapi kalau bersih yang ada di antara celah-celah haid tadi, di sini ada perselisihan para ulama. Ada yang ulama mengatakan bersih ini adalah tetap dihitungkan kepada haid. Ada ulama yang mengatakan bersih ini tidak dihitungkan kepada haid pada surah puasa, salah, mandi dan lainnya. Akan tetapi pada surah talak dan iddah ini dihukumkan wanita berhaid pada surah suci itu, bersih itu. Mufhum? Ya kamu faham likut mufhumnya. Wa inna qasad dima, dan jika kuranglah darah daripada sekurang-kurang haid, fahiya, niscaya maka bermula dia darah itu darah yang fasid, darah yang rusak. Jadi kalau seandainya darah itu kurang daripada 24 jam, kadar 24 jam, maka darah yang keluar itu bukan darah haid, tapi darah penyakit. Karena sekurang-kurang darah haid adalah kadar 1 hari 1 malam. Sekurang-kurang darah haid adalah 1 hari 1 malam. Seandainya ada darah yang keluar yang kurang daripada 1 hari 1 malam, itulah kurang daripada 24 jam, maka itu bukan darah haid tapi darah penyakit. Wa in zadat, seandainya lebih ianya darah ma'an nikah beserta bersih, bainaha di antaranya darah, di atas apa lebih, ala 15 yauman, di atas 15 hari, fahiya, niscaya maka bermula dengan darah damul istihadzah, itu darah istihadzah. Adapun seandainya darah yang keluar beserta hitungan bersih-bersihnya, mana bersihnya dia itu tidak keluar darah, tetapi jumlahnya sudah lewat daripada 15 hari, maka itu darah istihadzah. Maka seorang wanita, misalnya tanggal 1 dia keluar darah, tanggal 1 keluar darah, kemudian tanggal 2 bersih tidak keluar darah, tanggal 3 keluar lagi, sampai batasannya hingga tanggal 15, maka ini tetap dihukumkan darah haid. Darah itu darah haid, bersih tidak keluar darah juga dihitungkan kepada hari haid. Adapun yang lebih daripada 15 hari, misalnya hari ke-16 masih keluar darah, hari ke-17 masih keluar darah, sampai hari ke-30, maka ini darah istihadzah. Maka urang ina baik sampai digaknya menyetadang pendapat yang kuat, begitu keluar darah 3 hari, kemudian berhenti, kemudian hari ke-5 keluar lagi, kemudian hari ke-6 berhenti, hari ke-7 keluar lagi, maka ini sudah boleh salat. Tidak boleh, karena walaupun dia itu tidak keluar darah haid, lalu hari selanjutnya dia keluar darah, maka tetap dihukumkan yang tidak keluar darah ini tetap hari haid. Masih haram untuk melakukan perkara-perkara yang diharamkan dengan sebab berjunub. Itulah salat haram. Aku berbicara umum wanita mungkin atau khusus bang? Umum. Nyuka umum. Makanya tapi minta ada pendapat yang kuat untuk sucinya tetap bersihnya tetap dihukumkan kepada haid, tapi pendapat lemah sucinya
berpatokan. Nanti bab puasa ikrar suci. Bab talak ikrar terakhir. Wallahu alam bisawab. Jadi nyo kan nyo ulang-ulang lom masalah hay mutahayyirah. Ada long sendiri masalah hay mutahayyirah nyo long bingung. Akan kalau mentang bingung, ulama fikah pun bingung perkara ini. Apakah bingung ulama fikah karena wanita ajabi bingung masalah ini. Tapi kalau nak patokan lagi yang kita pelajari insya-Allah yang lagi yang tak beriman. Kan? Nyo kajut turun dakwah pinah berarti tidak nak lanjut leh dengan ketentuan yang naik tinjak melasahnya tagai punya merumpok palain berarti resiko tanggung sendiri berarti amanah amanah Abu Wakil pimpinan bila nejak dakwah maka waktu dan tempat cuma sebatas di Melasa ti habis dakwah waju belim berkumak palain yang merumpok nyari risiko tanggung gero kabar ti kajut kita anak ili